iyâ, Mat. Jadi pas mayu pulang beri buntong bunto. Enggak, Cok. Oh, ya, sop bunto, ini lagi lupa. Sop buntut. Iya, sop bunto. Sop bunto. Sop bunto. Ini sop buntut. Ya, mayu, pas ngomong beranang bareng sih, gua. Eh, bâdâ di napi, kena? Woi. Oh, tak. Nah, dan, gitu. Deh, deh, Mas. Nah, kelepasan. Iya, kau tuh langsung kan. Kau tuh iya.